Y yo que sueño con un día poder lograr todo lo que imagino y el realizar mi vida y de los que me rodean. Al ver mi forma no es la correcta, lo he pensado tanto que llego a dudar si esto solamente es una prueba más y esto es lo que me espera. Solo quiero tocar en las estrellas.